Borjan moja ke parlu rong bang pothar kanya intia rong rat long lialam ke putak phirang ke mai ke pha Job card pen arunodaya tangka kachi ena bangphu ki ongpar pika job being chejang jese Karbi Anglong pen Nagaland na duya hoya putak DC Riding Jakas Chairman Pinpuralo Kipidam. Pini Karbi Anglong Live Prime Time Birta Long pen Nilisami Jirmon Kilingpi Non-Arjuik Tha Birtang Ton pen. Borjan constituency alo Manja Police Station ke parlo Langvuku Kanyainti Ramthepi Hawaralong Kedam Tang Pharo Krisir Kebra Trokep Aningkan pen Rong Chukimlo. Bonta kedam tang surhini rak ke thomaningkan kuki pen kacharwa jok che onang si manja hawaralong si chepa chongdam nangkoklo Bonta rongbang pothar kanya intia rong raratum ningkan krener kebapi methang hawaralong puthot kaboche thuji aphan matha ponsi methang hawaralong an chedam thulo Bonta hemrit kachukim jia porabangke ladak kenang lituma longle kalilu lake sonju phangcho phan jor etlo pupena jok raratum mang huprongsi do ana raratum ta muhor chilang pronglo Bangso jok raratum thurpaksi kedam tang Pharo Krisir Kebra trok aning kanahut along lia pata che ot cry pensi che song ponang koklo Bangso hud raratum pen kaning je pona bangke nilitum kiddu raratum aphan lapuson nang ki ber thip abangke chichak che Longle chelong vek nang jila pen nilitum na hokta dama thaiwelo thi rengji tame daklo pusi rong raratum ningje ponrinti mi thang rong lo pon dang kania ka tha rong lo pon ni thur ma si thur thela thi ta dak lo reng sta dak lo Nilitum ahok perakang sai ke longje phan karbiang long aphan nang ka chirap dun pen nilitum langvuku kanya inti ramthepi hawara raratum mi thang longle kachelong vek je phan nang chirap dun thapusi kachuning ripadupon Grum nang kok ye join ke la son hello dan nilitum kanya katha rong ke dake rong barim setame dak likha pora kawe kitu ga join masina dang nilitum la dake la boson ingram chai son sinang tum theklong lo la se la daga rong ke nilitum ke pudam airport 1960 65 pensila so rong ke seng ki do setame la sodang bong nilitum la kheyang bong kacharu pen masi nilitum la dak kanya katha rong mate ram thipi la pangso hawar pen nilitum chi unang bupsi ha manjalong si nilitum hanon ko manke pudo bomlo sidame non nilitum ki chiwang thuji pulo ladak nilitum rong barim ladak ki chiwang thuji pulo masi non ladak nilitum rong area lo along ke nang chepan lo masi dak arki do koklo amuk sonju phangcho alang lis kumalong tong long ni nam lo ni sidame dak nilitum rong area long sila pangso long liki nam su klang roglo amasi nilitum han palong le pukok lo la sinon nilitum ke ladak rong arat atum pen nilitum ka chi songkang tung ke ladak ke nilitum ke do thai velo thak thai velo ni cherai te pon nilitum la sobang ke nilitum hin pen kham kheji nilitum rong cherai long le la si la nilitum long la bangso rong ki du ke la garata tum la bangso ining hon du ka long la bangso long le ka ve long ke nilitum ni riji po bang ke madu organization tum sta me nilitum han nang rap dun la sante nang ram nang chitu dun sante pusi nilihin pen bang ke pachini kang tum Bikram Crow report Karbi Anglong live Non malom sorkar pen kiduk det araratuma phan kapanong pon job card atangka la pen state sorkar pen kiduk det asar pimaratuma phan kipi pon arunodaya tangka methang abeng account along napali replo bangso tangka nutina tumta kichu endam rep pen ajok richo hidia long kidu Assam Gramin Vikas Bank along armuchi jogun is set an pinlo Kiduk det araratuma phan asapso ke joy dojimini pura central sorkar tum kamathapon job card atangka non malom along abeng along chithapon bomlo Halapu state sarkar hin pen setame sarpi maratuma phan asapso ke joy duji mini pura arunodaya scheme pen pharoner ke prathom ke patang ka setame non malom bengalong nang ka che thap rep pen ajok bengalong pen tangka ka che ponche phan jangon iset an armu phai thek ponong Lason thak si richo hidialong ke do Assam Gramin Vikas bengalong ta non malom che jogon iset an pinlo Methanga tangka kacho en ponchia phanta nini ni thom an bengalong wang tera pita tangka kache konlong le tum tulan
Nali tayo na pensi bang lo ni? Ini tu dia sarat terang ro. Terang rong di. Paisa chulai si bang ma. Sa julai si bang lo kai ta bang nak kiti ye. Kai ta landing pik ma. Ini pe nikon bag dola. Pini pe ni follow ke bang lo ta. Pelang pelang lo ta. Di tanggal lo Julai poni ke. Aja ra kong bu ya lo ju. Kali ko pia tanggal lo kau lai ke. Ele ni tu me jok ka ro. Dokar tang sa di. Ini pe an ni thom lo. Long lang di. Long ni la. Ki ko ang lo len ba ni pe ya ba ni. Isuma pe da te ji. Bang ya ni ma ki. La jahala mini ya ra ta. Len pati ni nang ni. Yes mari se te nang ni mati. Mari de siku. Alang tumbang sai cikuri pensi. Ki pensi. Ta pa ru ni ta ka ni so ka ma ngai ni so ka ni. Pa se len pati nang ni mati. No la ki ni ki bang la so ni plang de ni. Mithang ke long nang chia tangka bengalong tolang pu chichini po sanghan chunam long chimini pu mathalo bonta adap mekbur ke prangpen bengalong anwang po narlusuni arjab dun dera pita tangka ka chepon long letum ongmuna pusi narlusuni karjab dun sarpi maratum pen nang pachini dun Sumati sangma. Kur price hai? Idung para ye haldi dari. Aldo bari na. Ki toka labo ise. Kau la ba. Au ki hot toka labo. Ya urna daya sapatu. Orno dai na. Raji hai pratham ise ni ke. Ha pratham na hai. Didin sardin hai sa ha. Ini din sari den ho na. Napai. Ole pona hai na. Salah satu ni mana yang ada ada ya hari ni. volong koma jipen velson terang karbiang long live Dikrut sarpo aboha nanglitum anam jum hekpen mesen kichuason long hiji kelong jia son among lake phak ok kiu phak ok slice fry phak ok kipi phak ok kimong lang ok kiu lang ok fry vo ok kimong vo ok han pendang lo han thu me hek kang moi kalandang han serong han pendang lo chumisen ason long hiji lapen an parta ajo ka bhaje aphan AC room warsai lapen jongsi kumatne hem birthday party marriage party pendang lo kapre da saya hut kinangji pusetami long hiji kahumri dam nang jadim lake dongmoka lapen contact number ke la ber ki pihenlo lasinani tum humri damra choranesang choramitha dikrut sarpo abohalong Karbiang Longpen Nagaland aduya hoy Daldali Reserve Forest Central Range Nursery along kedam tang jangmini phai pho arning pang thek tum me ke kai chok pendang lok aduya hoy kachelang nang je phuthak DC rideng jakas mai phu khorsing teron pinpuralu pajirda Karbiang long along le ahin pen nang ki pet pen longli nang ka cherai laki akimia lam kalilo laso hoy nang ki pet kang lum te dang bong pen Karbiang Longpen Nagaland hoy along ta ilong lo Lason si kedam tang jangmi poni phai pho arnita Karbiang Longpen Nagaland aduya hoy Daldali Reserve Forest Central Range along Nursery Kaselam asai dengponlo Bangso Nursery Kaselam pona dimalong Forest asai thiatum kaboha hem bang thek thia bang photum me kai tikang chok Lapuson alam ki arjulong si nithoma phi jakasa chairman khorsing teron ke japon along KSAY KFA song atum chirap chetu dun pen kedam tang jangmini pioneer cap earning adimak long along palidam Lason si ningkan arjon kijut un erek aduya hoy alam kia farman jakasa chairman khorsing teron ke japon along KSY CMI phu prakash terang kongchun bang bipu tisu KFA MI phu tingkuing tiatum chetu dun si DC rideng pinpuralu pipajirda Pini Ladakh DC Fund Memorandum Pilo Lausat Memorandum ki piat tenge alang lipan sita pachini lo lapen ke damtang chuning aningkan Council CM ke hai ke pha meeting along sita me Ladakh consultative committee lapen ke standing committee puseng lo border alam kador ke langya pan sita labang so committee ta sengchot lapen ke ave non sita me laso incident doko ka sita me laso committee ta in summary lasi langdam lo pulote ko piloma labangso reserve forest bangke ko piloma non kivirji anatsi dambom lo labangso reserve bang rainangi ke rainangi bangke la reserve forest ke very important from the point of ecological and environmental point of view ala so nat pen bangke la ke rainangi lasi
dak arlu kidu atuma nili tuma demand bangke la so lo demand dak ke tok dona teng bangke arlu kidu elements nahok penoi pu phapu penoi sita la arlu kidu ladak la so encroachment atwar kitu encroachment ka encourage so elements atuma kan ke immediately evict Jasemet bangso pinpura lualong ke jongdun lake aprang pen ke do tanga dui hoy arlo aron re pen ke do atuma phan anke prapjin pen dunanji pusi pinpura lualong hang ponsi khorsing teron nije bon Roshan Hanse report Karbiang Live Pirthelong akili raki erpendang lok pirthia bolon ke langjia phan ke mekhenlo Emek jongsi chechar chepulote so pirthelong somdun jongjong asonsi mande Lason thak thaksi rongbin langsuna thoya sor kajoring tipi kedam tang chiklojon trokpen ameka chechar chedera jok se kachalangjia phan KAAC kacharia tuma phansi anning che theponlo Kajoring tipi arta ningkan phoke brake thom arong lake lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke pardo koilamati sardeng ingtiarong rongbin langsuna thoya sor Kajoring tipi pamerok anchota kalisi kedam tang chiklojon trokpen ameka chechar chedera jok jopadap methanga pokachilana jiaphan kichuki juna ason anta kadure thektiklo Methanga meka chechar longjia phanpura doctora long an patibok danglo bonta prabjin pen a make operation veknapo lapen lake diphu kalite kahilo hospital longsi damnang popusi doctor tum pachini dunlo Limen boloni Nilmay kajoring tipi kenang lirong ke nilong ke kelamati kirong kalau meeting kirong deh nang lige mentu penoni kisuk ke kan phone de po ke ciklujon phone do podi meki charge bang ke di lan nang lige hem ga ke sar do lang ma bela avelo avi se ka lan ke trak relo tik sagrel di nang li no ka damune lu ma daman ilu no te la meki charge dan ma ha kit mane ratcharia song ba arling the tum nang phan nang hilang wang bang dulu mani bang maduta teglok lelo maduta wang wedi bang lelo maduta wang wedi nono du bhutar ke nang li jogdun ma jogon de jogdun lo aning kan wang nang li jogon bom ma jogon bo aning kan wang hadi Bonta kajoring tipi methang joparni jopadap ke chojia phanta akadure ke dukok angbong pen ko somsi diphuarong supialong an se kechelang dam jephan kitampo lasi tim Karbiang long kacharia tum Jasemet nilip MSC pobitro rong pilapen CM tuliram rong hanga hitpen kajoring tipi amme kechelang dam jephan nangrap dunik thapusi ahema sora tumpen kachuni ripatupon koilamati pen Samsung ti Karbiang long live Tangte pini prime time birta ke lapo ansikang toniklo dome thak me kardong